Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to my channel. Yar hoyek din age uggwá mani añí video tulilam, ibar maze añí hoilam de kén añí inshallah YouTube or maze wafes aiyór. Te kessú noya gorí aiccúm, kessú noya content loi, kessú noya idea loi aiccúm, endilla hoilam. Te hísafe aijjar video maze añí onorare zanaiyum, mani, ki kiyór babote mani samnettú discussion gorim de. Te hér bútore fele cúrut maze mani añára saiyum de kiyén hoile. Te añára zehón hás gorí ehón ze ziyót así, iyór maze beci hissá de asé añárar koum ehón dukkót, ferecanot, musibotot. Endilla así hísafe. Te mani añára beci hissá ye endilla báfi, te kessú kessú endilla sual gorí bidecor maze zaibálla. Bidec mani, western dec ókkol maze zaibálla. Te western dec hoile mani endilla Canada asé, America asé, European dec ókkol asé, Australia asé. Ar zendilla zin dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, focimma dec, inor maze manúic zaibálla buli aró, monca maik raké, ar endilla manúic ottu sual zari gore, fusar asar lo. Te ei hísafe fele cúrut maze añí cis inor babote hotá hoiyum. Te lekin yar agottú ekkán hotá hoide kiyén hoile, mani tuñí ziyót zaibálla só, tóile tuáñttú eccót monca maik tákile yó zodi ki Allar hókum noóile, yían zodi tuáñr tokdirot leká nái de dekíle, nosibot nái de dekíle, yíanot maze zaibar honó bilkul añárar kuduroti nái. Lekin Allar hókum óile, mani zar hókum asé te zaibói, hókum nái de híte mani zai no faribó. Tóile yían añárar de ekin fele cúrut maze yían añárattú biccác raká foribó. Lekin insanot kucíc gorá fore, becók kucíc gorí fare. Te zodi ki rasta mutafeke ódde dekíle mani añára kucíc gorí faribó. Te hí hísafe mani añí ze decót así, hás gorí Canadar maze así, Canadar babote kessú information añí mani, share goríbálla buli, niyot goijjí. Te yían óilde mani ede hár ekkán cis mani endilla structure loi aró mani system banaiya asé. Te hín website ot ók, mani yáto ki oinno oinno torika loi ók, information ín beggún ready asé, lekin añáralla ekkána accessible no de. Yani añárattú ekkána hín information hín mani sai aró mani yíanottú faida hásil goitte muckil ódde kiyólla hoile añárattú ekkán zuban loi muckil de hotálla buli. Hín beci hissá information ín Ingrazi zubanor maze asé. Te añárattú zehón beci hissá aijjó Ingrazi zuban no zani, ar añárar koum mani beci hissá elomot fisé hísafe, to híyan muckil. Te hísafe añáralla uán asan, ziyán niki zubane hoi ar buzai de, yían asan. Te hotálla buli añí mone goijjí mani añára zodi endilla zubane kessú information di fari de dekíle, manúcolla asan óibo, zine niki mani endilla bidecot zaibálla, niyot raké, monca raké. Te hás gorí añí zodi Canadar babote hoile yó, mani dec inor system de asé, ekkán loi arekkán loi beci bec kom no. Almost like 95%, 95 fisód de asé, mani itarar system beggún almost ek dhoilla. Te hí hísafe zodi ki ar oinno uggwá bái zodi ki hoile oinno ekkán decor babote system mani, totorika mani, ain kanun buzaibálla saá de dekíle thík asé, osubida nái. Lekin onora beci hissá ek dhoilla de yían mani mani loi fariba. Te hísafe añí mani Canadar babote kessú malumat dibálla buli kucíc gorim. Te ei dec inor maze mani endilla education system asé, legal system asé, immigration system asé, health care system asé, social system asé. Tóile in beggúnor ekkána buzite muckil, hás gorí ze manúic mani ede noiya aiyé, hétara ar yáto zin aibálla saá hétarattú. Te ede zin manúic aiyé, yáto government e ane, hókumote ane, ítarattú mani system inore navigate goitte, system inore buzite, nizam inor totorika zainte bout uggwá cómoi lage, kessú hoctho zagói. Yar age hone ki yani zetara ede already aiccé, ítara ehón mani endilla ki goijjé de nai, mani information in zodi mani añárar koumolla orally accessible, mani zubane hoile buze de endilla zuban loi zodi mani ready gorí rakito buli, zin yar bútore mani noiya noiya manúic aiyé, ítarattú mani endilla ekí dhoilla musibotottú, ekí dhoilla muckilottú guzara no foitto. Te hé hísafe mani añí mone goijjí de, mani endilla zodi samnettú, dhoro añí zodi ya gorí rakí de dekíle, kessú manúic samnettú aibo de hín yáto already aiccé de hín yó mani sai aró faida hásil gorí faribó. Te yían óilde foila cis. Dusra cis óilde mani education or babote keéngorí mani ehón duniyar maze education beci hissá accessible ói giyói. Accessible mani añárattú zodi dec no tákile yó, añárattú zodi honó ekkán zaga mani sahara no tákile yó, ehón online or zoriya mani elom ókkol accessible óiye, dhoilla dhoilla zagat mani endilla online guna guna university, college ókkol mani banaiye de asé, toiyar asé. Te hínot mani añára keéngorí access gorí. Te lekin añár hás gorí diyan táibo de, religious education, yani dinor elom keéngorí añára cíkiyum, dórmor elom keéngorí añára cíkiyum, táki añára uggwá mani bála insán boni fari, bála musolman boni fari. Kiyólla hoile oinno duniyabi elomor babote bout bái endilla information share goródde asé, bout bái endilla video ókkol banadde asé. Te hísafe añí ikká zaibálla no sai. Te añár monce óilde hás gorí mani zin dinor babote, yani dórmor babote kessú keéngorí añára cíkiyóre bála uggwá insán boniyum, bála musolman boniyum, sócca musolman boniyum, ar yiánor babote yó samnettú incállah diyanor mazé rakíyum. Te onora zodi héndilla cícinor babote video saibálla mon cá asé zodi kile, saibálla só zodi kile, onora añár channel ore subscribe gorí rakí faribá, táki niki samner video ókkolor hóbor onorar hañsé foóñse. Te incállah onora loi dehá óibo añár samner video mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.